Yián mazé asé mobáilor eskrinor mazé diyan Tacengor e-walletor scan code dahá zar. E scan code iín loiyóre ki goríbou de? Iínoré horé faiyum de añára? Iínoré keéngorí download goijjum de? Aziya de asé ei video gán mazé iínoré saá zaibou. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó báiyain, gom asó né? Alhamdulillah, Allah dile añí aram así, onorar dua borokote. Malaysiar mazé asó de báiyain, zetará naki Tacengor e-wallet software ibáre kúli de asó. Aziya de asé ítarar lagói video gorá zar. Hás gorí ei video gán saiyé de óile onorattún beci óile beci házot gulibó. Bout kessú cíki faribá. Óke, tóile añára mobáilor eskrinot zai, agottún foila fastik, endilla ziín naki Tacengor e-walletor eskrinor code asé, code ibáre keéngorí ore download goijjum de, añárattún ar uggúa maincóre thiañ diya forer, yáto ar uggúa maincóre thiañ luwa forer hoilé, ei code yián diyére thiañ di faribán, loi faribán. Óke, tóile agottún keéngorí download gorí de yián sai añára. Añára de asé agottún foila fastik zibá naki Tacengor e-wallet software asé, agottún ibár mazé ibáre kúliyum. Ibáre kúli de asé endilla gorí. Óke, kúli aiccé. Zetará naki account verify no aijjó, ítarar de asé hontún download goríba hoilé, ziyán naki eré uottún yián transfer hoiré asé, yián mazé click goríba. Yián click goríle mottor endilla gorí option iín aibó. Entún dui lombor mazé yián receive money hoiré asé de, yiánoré click goríba. Yiánoré click goríle mottor de asé onorattún yián aibó. Entú de asé yián, ei yián mazé ailla ekkán download QR code en hoiré asé de, ei yián mazé click gorí ore download gorí loiba. Download gorí loile ói zaiboi. Ói baade tuáñttún honikkattún thiañ luwa forer hoilé yián daháiba, ze naki thiañ dibo te de asé scan gorí ore tuáñre thiañ mane zeto thiañ diya forer eto thiañ di faribó asanor sáte. Óke, yar baade ar zetarár account naki verify óiye, ítarar de asé ekkuare scan ziní yiánoré download gorí loi faribá. Ehón ziyán naki lal tweet no scan code daháiye, yiáno faiba. Yar baade dui lombor mazé bana Tacengor e-walletor scan code, ei yiánoré ekkuare ziní yián fúañti faiba. Yián de asé keéngorí download gorí lode, yiánoré tóile sai añára. Añára de asé Tacengor e-wallet ibáre kúliyum. Kúli baade de asé ekká lamar mikká zaiyum, lamattún ei ziyán naki yián option asé, yián mazé añára click goijjum. Click goillé mottor de asé endilla gorí aibó. Entú de asé profile or mazé añára click goijjum. Profile or mazé click gorí baade yián dui lombor mazé ziyán naki business QR code en hoiré asé, yián mazé añára click goijjum. Click goillé mottor endilla gorí ziní yián aibó. Bana sáda Tacengor e-walletor QR code ó faiba, tweet no option or QR code ó faiba. Entú de asé onorá ziní yiánoré ki gorí loi faribá, download gorí ore loi faribá. Zetará naki aijjó añár channel gán subscribe no goró, onorá de asé zoldi tú zoldi channel gán subscribe gorí félo. Yar baade ar uggúa báiyor hañsé video gán share gorí do. Ítara yó cíki fare fán, zani fare fán. Óke, tóile assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.